Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аҟәатәи араионтә еизара адепутатцәа араион ахада икандидатура иадагылеит. Еицырзыфеидо аӡбамҭа аԥшааразы иназыҵҵо ашәахтә ахәԥсазы астолгьежь. Аԥышәарақәа рыҭираз амш алырхит. Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ алимитқәа рызҵааразы аилацәажәара мҩаԥигеит. Шәача имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонини русуратә еиԥылара. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара официалтә саит. Аганқәа алацәажәеит аӡын ааԥынтәи аамҭазы Аԥсны афымца лашаразы ауадаҩрақәа цәырҵыр ирыдыркылаша ауснагӡатәқәа ртәы. Ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ианаҭахха аамҭазы Урыстәыла азыхиоуп Аԥсныҟа афымца лашара аашьҭра. Аҟәа араион ахадас иҟаҵаразы Валери Смыр икандидатура иадгылеит араионтә еизара адепутатцәа имҩаԥыргаз аилатәараҿы. Уахь ааԥхьара рыман Жәлар реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа, ихаҭыԥуаҩ Левон Галустиан, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаа Дмитри Шамбеи Адгәыр Лышәбеи. Аиԥылараҿы иқәгылоз иазгәарҭон араион аҿы иӡбатәны иҟоу азҵаарақәа шмаҷым, урҭ аус рыдулараҟны зегьы рымчқәа еидырҵар шакәу. Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит аҳәынҭқарра аганахьала араион адгылара еснагь ишаиуа. Аҟәа араион акыр аџьабаа збахьоу араионқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ацхыраара зҭаху ауааԥсырагьы маҷым араион ахада анхацәа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рыӡбараҟны илиршаша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит апарламент ахантәаҩы. Анаҩс ииасын Валери Смыр Аҟәа араион ахадас иалхразы иаарту абжьыҭирахьы. Араионтә еизара адепутатцәа зегьы еицҿакны Валери Смыр икандидатура иадгылеит. Аҟәа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Смыр ҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз агәрагаразы. Иҳәеит аколлектив дышрықәгәыӷуа, еидгылан русеицураҟынтә алҵшәа бзиақәа дшырзыԥшу. Ижәдыруеит ари Аҟәа араион аибашьра иҟаз, иахнагаз, иахьа қыҭацыԥхьаӡа уаауа ари аҩны иеибгоугьы ҩнык ҳамаӡам. Абра ажәлар сзааҩуеит, еилыскаауеит рыԥсҭазаара шыцәгьоу, алшара ҳәагьы ыҟоуп. Ҳбиуџьет, иахьа нас ирҳәоит Аҟәа араион абиуџьет ибзианы, аха уи абиуџьет ҳара иҳанаҭаӡом, усҟаҟра иахәҭоу ҳажәлар рзы иҟаҳҵаратәы иҳалшо, аӡоума, амҩақәа роума, акы ҳаҿуп. Сгәы зырӷәӷәо аколлектив бзиа ҳамоуп Аҟәа араион, ақыҭацәа, ақыҭақәа ахадацәа, иара асобрание аума, иара ара аҩнуҵҟа аколлектив аума, апрокуратура араион аҿы иҟоу амилициа, ҳазегь ҳҳәо еибыҭаны аус ицаҳуеит, иҳалшо ҟаҳҵоит ҳәа агәра згоит. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы имҩаԥысит 2017 шықәсазтәи русура аихшьаала иазкыз аколлегиа. Ҵыԥхтәи ашықәс ашәахтә азы ирыдыз аплан нагӡоуп 89 процентрала. Иарбан усурақәоу имҩаԥгаз, насгьы агәаҭарақәа лҵшәақәас иаадырԥшыз атәы иазааҭгылеит аилатәараҿы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр ахылаԥшра зырҭо аусбарҭақәа рҟынтәи 2017 шықәсатәи аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалеит 2 миллиардки 400 миллион мааҭи инареиҳаны. Ирзарбаз 2 миллиардки 700 миллион мааҭ инареиҳаны ахаҭыԥан. Абиуџьет иҭамлаӡеит 308 миллионки 700 нызқь мааҭ инацны. Иазгәаҭаз аплан ахьырзынамыгӡаз еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьеит. Есышықәса аӡын агәҭаны аԥсыӡ ркот. Ҵыԥхи ҵыԥхцәеи аԥсыӡ ҟамлаӡеит, иазгәарҭаз апланқәа, ну, 10 процент раҟароуп инарыгӡаз, иркыз аԥсыӡ. Убри иахҟьаны абиуџьет ахь иҳазҭамгылаӡеит 120 миллион рҟынӡа мааҭ. Егьирахь ижәдыруеит, иҳаман апроблемақәа, акурорт сезон азыҳәангьы проблемақәа ҳаман. 75 процент роуп абри аҭыԥқәа иҟоу зегьы аус зуаз, 75 процент ауп. Ашәахтәқәа иаҳмоуаз 80-ҟа миллион аҟара иҟазар акәхап. Александр Гәлиа иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра аекономика аҭагылазаашьа ашәахтәқәа реизгарагьы ианыԥшит. Аԥсны аекономика уахәаԥшуазар, аҭагылазаашьа иҽеиӡамызт. Ҳа иҳамҳәои, абри ахәаахәҭра аҟны атоварқәа реикәыршара, ахәқәагьы реикәыршара уахәаԥшыр, 20, 25, 30 процент аҟынӡа имаҷхеит 16-тәи ашықәс иара еиҿаурԥшуазар. Аколлегиаҿы ирылацәажәон раионцыԥхьаӡа абиуџьет иаларгалаз ашәахтәқәа рхыԥхьаӡара. Аҟәа ақалақь аҟны уи 98% артәоит, Гагра раион 68%, Гәдоуҭа раион 92%, Тҟәарчал 75%, Гал араион 93%, Очамчыра араион 47%. Инеизакны республикаҿы аплан анагӡараҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшит, аха ашәалатә шәахтә азы 100%-к инацны, амазаразы ашәахтә 110, акцизқәа 189%. Аилатәараҿы иара убас ирылацәажәон анаплакқәа рҟынтәи ашәахтә аизгаразы аусбарҭақәа иҟарҵаша. Хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа зегьы ашәҟәы рҭагалара шхымԥадатәиу. Ашәҟәҭагалара ашьҭахь еилкаахоит ашәахтә зшәараны иҟоу рхыԥхьаӡара. Аилатәараҿы аихшьаалақәа рыла ашәахтә усбарҭақәа рнапы ианҵоуп абиуџьет ахь ашәахтәқәа ралагалара хылаԥшра ӷәӷәа арҭарц. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Даҽа шәахтәк иалацәажәон Аԥсны аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахаҭарнакцәеи, Жәлар реизара адепутатцәеи, аекономика аминистрреи, абизнесуааи злахәыз астолгьежь аҟны. Уи иназыцҵо ахәԥса ашәахтә азы азакәан аиҭакрақәа алагалара акәын. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аарту Аԥсны аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Роман Качараа иҳәеит, иназыцҵо ахәԥса ашәахтә азы азакәан аусҭкылаҩцәа анырра ӷәӷәа шырнаҭаз, имаҷым иадыркыз анаплакқәагьы. Иахьатәи ҳаиԥылара хықәкыс иамоу зегьы ргәаанагарақәа реилкаароуп. Аусҭкылаҩцәа реиԥш ачынуаагьы ргәаанагарақәа ҳаҳар ҳҭахуп. Иарбан мҩоу иахьа иазылаҳхуа ари азҵаара аӡбаразы ҳәа азгәеиҭеит Качараа. Иара иажәақәа рыла, ҩышықәса раԥхьа ирыдыркылаз ари азакәан аус амуӡеит, аҳәынҭқарра ззыԥшыз ацхыраара маиуит. Еиҳаракгьы иназыцҵо ахәԥса ашәахтә анырра рнаҭеит аалыҵ аазхәо ауааԥсыра, иҳәеит иара. Аиԥылара иалахәыз Жәлар реизара адепутат Натали Смырԥҳа апарламент аҿы иеиҿкаау акомиссиа анапхгара азылуеит. Ҳара ҳхықәкы азакәан апроект аиҭакрақәа алагалареи аҳәынҭқарреи абизнесуааи еицырзыфеидоу амҩа азылхра ауп. Уи анаҩс ҳалацәажәароуп ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы ареформа ҿыц алагалара, аха уи даҽа зҵаароуп, лҳәеит Натали Смырԥҳа. Аиԥылара иалахәыз аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа еиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба иҳәеит, аҳәынҭқарра аганахьала ишазыхиам ари азакәан зынӡаск аԥыхра. Иҳаҳарц ҳҭахуп, иарбан механизму иҳадыжәгало анаҩс уи азакәан апроект арҽеирақәа алагаларазы, иҳәеит Лышәба. Аиԥылара иалахәыз аусҭкылаҩцәа ирҳәон, иахьатәи аамҭазы иназыцҵо ахәԥса ашәахтә азы ирыдкылаз азакәан инаҷыдангьы русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа шмаҷым. Абри аиндес, убриара, ҳара абас ҳгәаанагара ҟалеит, абри аиндес цәырҳгара абри абиуџьет иазымхо аус убрила иҳаӡбоит ҳәа. Ганкахала ишыӡбазар ҟалоит, аха ари абизнеси аҳәынҭқарреи абизнеси еидҳәалазароуп, аӡәаӡәа еицеицхрааны аилкаара бжьазароуп. Аҳәынҭқарра изыҳәан ибзиан, абизнес изыҳәан ицәгьара ауӡом. Абизнес дыбзиахан аҳәынҭқарра ҳара иаҳҳәаӡом, иҳамшап, имшароуп ҳәа. Абаланс ҟаҵатәуп, абаланс. Абизнес ауаагьы ирзыҳәангьы ибзиахо, аҳәынҭқарра азыҳәангьы ибзиахо, убри абаланс ҳара иаҳзыҟамҵеит. Абри азакәан ақәныҟәара даара ицәгьахо иалагеит. Избанзар, ахаршә шәаны, ус еиҿкааны имҩаԥугартә еиԥш, аҭагылазаашьа цәгьахеит. Абизнес-план змоу аӡы аҟәырлара иаҿуп хәыҷы-хәыҷла. Убри аҟнытә, хәыҷӡак ҩышықәса инареиҳаны аиҿагылара ҳауит. Аҳәынҭқарреи, аҳәынҭқарра мчқәеи ҳареи, избанзар, ацхыраара ҳҭахуп, аекономикатә климат ишымҩаԥгатәу ӡбатәуп абри аус. Аиԥылараҿ иқәгылоз ирҳәон, иахьатәи аамҭазы иназыцҵо ахәԥсазы ашәахтә 10%-к шыршәо, уи дара рзы ишырацәоу, жәалагалан ирҳәеит, 5%-к рҟынӡа еиларҟәызар, аҳәынҭқарра иаланагало ашәахтәгьы еиҳа ишырацәахо. Аусҭкылаҩцәа ирҳәон, раԥхьа иргылан дара ршьапы иқәгылароуп, анаҩсоуп аҳәынҭқаррагьы ианацхраауа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны аусурақәа маҷымкәа имҩаԥысуеит ҳреспублика араионқәа рҟны. Убас Гәдоуҭа ақалақь аҟны хәымз инарзынаԥшуа мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа цоит ақалақь иагәылсуа амҩадуқәа реиҭашьақәыргыларазы. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амш зеиԥшразаалак шьыжьы инаркны хәлаанӡа Гәдоуҭа ақалақь аҟны аусурақәа мҩаԥысуеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ақалақь иалсуа амҩа хадақәа рҭагылазаашьа даара иҽеимызт. Аҭыжаарақәа рацәан, амшцәгьақәа рышьҭахь амашьына ласқәа ракәым, зымчхара ҳараку атехникагьы урҭ рнысра ацәыуадаҩын. Иахьабалак аӡы ҭатәом. Сентиабр мза инаркны араҟа аусурақәа рацәаӡаны имҩаԥгоуп аканализациатә ӡыршьҭрақәеи аӡымҩангага ҿыцқәеи рышьҭаҵаразы. Нас амҩақәа акаҭран рықәҵахоит. Аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә наплакы «Аԥсны ҟәара» ахьчара. Аус зуеижьҭеи хәымз ҵуеит, ҩ-километрки бжаки ҳрылгахьеит, атрубақәа ҭаҵаны абра аӡқәа ахьеизо, ақәа анлеиуа иаҳзаанхеит, ҩ-километрки бжаки иаҳзаанхеит, ҩ-улицақәа рҟынтәи. Аусқәа ҳрылгоит, сгәы иаанагоит, февраль мзазы. Саид Гәынба изгәеиҭеит изҿу аусурақәа рымҩаԥгаразы уааԥсыралеи техникалеи ихәҭоу маругалеи ишеиқәшәоу. Иаҭахқәоу амаҭәахәқәа, атехника аганахьоума, ауаажәлар аганахьоума, зегь ҳамоуп, уи аганахь апроблемқәак ҳамам. Иԥшӡахоит, даара ибзиахоит, иманшәалахоит, ауаажәлар рзыҳәан, аныҟәара азыҳәан, асасцәа иаҳзаауа рзыҳәан зегь ирбоит, абри ҳазҿқәоу агьу ҳара ҳхаҭа азыҳәан ауп ҳзаҿу. Ҳаргьы агәра аагоит ҳақалақь иаланхои уи хыԥхьаӡара рацәала аԥхынразы иаҭаауа асасцәа иаарласӡан иирбап ҳәа шьаҭанкыла зхаҿра зыԥсахыз Гәдоуҭа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә Думаҿы аратификациа зун иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла тәылауаа ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥса рыҭара алзыршо Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра. Адокумент анапы аҵаҩын 2017 шықәса ананҳәа 8 рзы Пицунда имҩаԥысыз Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини реиҿцәажәара аихшьаалақәа рыла. Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа рышәҟәқәа ииашаны рыхәаԥшразы иаԥҵоуп аусуратә гәыԥ. Уи иалахәуп Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи Урыстәыла усеицуреи аурыс еилазаареи рхаҭарнакцәа, иара убас Аԥсны аминистррақәеи аҵараусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа алимитқәа рызҵааразы аилацәажәара мҩаԥигеит. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны есышықәса Урыстәыла еиуеиԥшым иреиҳау аҵараиурҭақәа ҳтәылауаа рҭаларазы аҭыԥқәа азнархиоит, убас сынтәагьы алимитқәа азоужьуп. Аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху ихымԥадатәиу ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны алаҵара иаҿуп. Уажәазы 600 инарзынаԥшуа арзаҳалқәа еизахьеит. Ашәҟәқәа рыдкылара иацҵахоит жәабран 25-нӡа. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа алимитқәа рхыԥхьаӡара акыр еиҵоуп, иааидкылан 53 роуп иҟоу. Урҭ рхыԥхьаӡара иахьагхаз еиҳарак изыхҟьо алимитқәа рыла аҵара зҵо ԥыҭҩык рҵара аныхдыркәшалак, арахь усура иахьыхнымҳәуа ауп ҳәа азгәаҭан аилацәажәараҿы. Алимитқәа рыла Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало аԥышәарақәа рыҭира иалагоит хәажәкыра 21 инаркны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Урыстәылантәи иаарышьҭуеит аконверт иҭаҵаны аԥышәарақәа рзыҳәан еиқәыршәу азҵаарақәа, уи еиҳа агәыӷра ҳнаҭоит, ацәажәарақәа иҳамаз, ҵыԥх иҳамаз, сынтәа ишаҳмоуа, насгьы аԥышәарақәа ицқьаны, ахәыҷқәа иҭало рзыҳәан иманшәаланы ишымҩаԥысуа агәра ганы ҳаҟоуп. Аԥышәараҿы ихымԥадатәиу абалқәа реизгара аганахьала сынтәа еиҭакрақәа ыҟаӡам. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аԥышәарақәа рлҵшәақәа агәаҭарақәа ирхыслоит. Уи азы иаԥҵахоит аспециалистцәа злахәхо агәыԥқәа. Аилатәараҿы иазгәаҭан иааз алимитқәа рыла азанааҭқәа рсиа макьана ишышьақәыргылам, аха урҭ реиҳарак ҳтәылазы ихәарҭоу азанааҭқәа шракәхо. Актәи агәаҭара, ҳара ҳшазхәыцуа ала, ҳара ҳарҵаҩцәа имҩаԥыргоит, насгьы аиҭагәаҭара Урыстәылантәи иҳазааиуа арҵаҩцәа иҟарҵоит. Ҳгәы иаанагоит, азҵаарақәа зегьы ихнаҩап ҳәа, насгьы иара аусқәа ахәыҷқәа иҟарҵаз русумҭақәа аинтернет аҿы икьыԥхьны иҟалоит, зегьы ирбарҭахоит. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иазгәеиҭеит аԥышәарақәа иахьынӡауа иаартны рымҩаԥгаразы рганахьала ихәҭоу зегь шыҟарҵо. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳақалақьқәа зырԥшӡо аҵиаахкқәа ирхыԥхьаӡало апальма ҵлақәа ашәарҭара иҭагылоуп. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, апальма зфо абжьыҟаԥшь уажәнатә иаанкыламзар, егьырҭ аҭыԥқәа рахь ииасыр алшоит. Ажәабжь иацылҵоит Нала Чхьанџьариаԥҳа. Ҳазну ашықәс азы, аӡынра аԥхара аҵаны иахьымҩаԥысуа азы, еиҭа ицәырҵит азҵаара аҵиаақәа ирԥырхагоу ахәаҷамаҷақәа рҽацәыхьчаразы иҟаҵатәу. Хаҭала ҳазлацәажәо, пальмовый долгоносик ҳәа изышьҭоу абжыҟаԥшь Гагра араион мацара иахьаҵанакуа 17 пальма афахьеит. Уажәы ҳхықәкы хадақәа иреиуоуп уи абжы егьырҭ ҳтәыла араионқәа рахь имиасыртә аҟаҵара ҳәа азгәеиҭеит аҵиаақәа ркарантин азы аҳәынҭқарратә инспекциа аиҳабы Аркади Џьынџьиа. Гагра араион аҟынтәи арахь имаарц азыҳәан, ажәлар ирдыруазароуп. Иаҳҳәап, урҭ апальма абӷьқәа 5 сантиметрк иреиҳау аиҭагара ҟалаӡом, Гагра анаҩс арахь ииаган иааргар ҟалаӡом, избан акәзар, аԥсшьаҩцәа анаалак, ари ҳапредпринимательцәа ахыбрақәа ҟарҵоит, абунгалақәа убырҭ ирықәырҵоит. Убри иаарго ианалагалак, абарҭ абыӷьқәа уа абри Абжьы Ҟаԥшь убра иалазар ҟалоит. Арахьгьы иаанагар ауеит, Очамчыра араион ахь, допустим, Гәдоуҭа араион ахь, убри ҟамларц азыҳәаны ҳара ҳинспекторцәа идыргылоит абаннерқәа инҵаны убра ишыҟамло аиагара. Абжьы Ҟаԥшь апальма ада даҽа ҵиаак афо убаӡом. Абыжьбатәи амш аан ауп ахәаҷа иазҳаны апальма агәыцә ианалало. Иҳәатәуп убасгьы иԥхасҭоу апальма акыр аамҭа асахьа аҽамԥсахуа, ҩымз-хымз рышьҭахь ауп аҵла ақәӡаара ианалаго. Быӷьқәа абас илаҟәны иҟалоит, аҽоунажьуеит, ихьысҳан иҟалоит, аҵәира иалагоит абыӷьқәа, иубартә иҟоуп уи. Уахәаԥшуазар, харантәи уахәаԥшуазар. Аха уигьы абинокль акәла уахәаԥшуа, убри аҩныҵҟа ианҭоу, ианазҳауа абри апальма быӷьқәа, уаҵәҟьа аҩныҵҟа иҭоу абжқәа убри афара иалагоит, иахьҭоу аҩныҵҟа аҟынтәи абри апальма ахаҭа. Аха хәыҷык ицәгьагәышьоуп уи ахәышәтәра. Аха иҟоуп уажәы абри аекспертцәа иааз атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи, урҭ аопыт рацәаны, аԥышәа рацәаны ирымоуп, убырҭгьы иҳаҵарҳәоит иҟаҵатәу шыҟаҵатәу. Нас ара, нас ҳаинспекторцәа, аусуцәа, агрономцәа ҳадыԥхьалан, ахәышәтәра абыржәы ааԥын ҳҽазаҳкуеит. Абжьы Ҟаԥшь аԥсы ҭанаҵы, апальма ашьапы хы инаркны аҵыхәанӡа ибжьнахыр алшоит. Уи абыӷьқәа рҿы иахьаанахәо зехьынџьара ахҵәара ақәшәоит, анаҩс ибылтәхоит. Макьаназы акагь змыхьыц апальмақәа химиатә препаратқәа рыла ахәышәтәра алшоит, иҳәеит Аркади Џьынџьиа. Абжьы Ҟаԥшь даара ицәгьоуп, иара иухәышәтәырц азыҳәан абри апальма хыхь ухалан иақәуҭароуп 20 литр рҟынӡа ахәшә. Убри иагәылан ҵаҟа илбаауа, убысҟаноуп, убри зегьы ртәы апальма цыԥхьа убыс иҟаҵалатәуп. Аха уи уажәы еиҳарак абри аинститут екологиа ҳәа иҟоу урҭ аҿуп, урҭ роуп уи ибзиангьы ирықәманшәалахо иааиуеит, ус сгәы иаанагоит, дара рымч ақәхоит ҳәа уи аганахьала. Абжьы Ҟаԥшь ахаҿсахьа ҷыда амоуп, ԥшшәыла ахьӡ ишаҳәо еиԥш, аҟаԥшьрахь ахы хоуп. Апальматә рахәыцқәа рыла ауп абжьы аҭра шыҟанаҵо. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ақалақь зырԥшӡо аҵиаахқәа рахь ахыԥхьаӡалоу аҵлақәа реиҳарак ашәарҭара иҭагылар ауеит, избанзар, 20 инареиҳаны ачымазара зырҿио ахәаҷахқәа ҳтәыла иалаҵәар алшоит аҵиаақәа реиҭагара иахҟьаны. Нал Чхьынџьериа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша амш бзиахоит, амҽыша ашьыжь иналак-аалакны ақәа леира алшоит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы ишәымган.